Warna dahak dapat memberikan informasi tentang apa yang mungkin terjadi di saluran napas. Warna bening. Ini adalah warna normal, terdiri dari air, garam, antibodi, dan sel imun. Warna putih menunjukkan dahak yang lebih pekat. Akibat adanya radang, sumbatan saluran napas, atau gangguan pengeluaran dahak. Warna kuning menunjukkan sel imun mulai bekerja, biasanya karena infeksi. Warna hijau menunjukkan kerja sel imun yang lebih luas dan kuat, sehingga dahak mengandung sel imun, kuman, dan protein lain hasil aktivitas sel imun melawan kuman. Warna merah menandakan adanya darah, bisa karena luka, pecahnya pembuluh darah, tuberkulosis, atau kanker. Warna coklat hingga hitam bisa disebabkan karena perdarahan yang sudah lama, infeksi jamur, merokok, atau menghirup debu batu bara.